Bonjour et bienvenue sur Son des animaux. Aujourd'hui, nous allons explorer des faits fascinants et des vérités sur les sons et les cris des oies. Les oies sont des oiseaux aquatiques bien connus, appréciés pour leur présence dans les parcs et les étangs. Mais au-delà de leur aspect familier, les oies possèdent un système de communication vocale complexe. Les oies utilisent une variété de cris pour communiquer. Ces sons varient en fonction de leur objectif: alarme, rassemblement ou expression de contentement. Le cri d'alarme est probablement le plus reconnaissable. Aigu et perçant, il sert à avertir les autres oies d'un danger potentiel. Les oies produisent aussi des cris destinés au rassemblement, utilisés pour garder le groupe coordonné lors des migrations. Moins connus sont les cris de contentement. Ces sons doux sont souvent émis par les oies lorsqu'elles se reposent ou se nourrissent en groupe. Les oisons, dès leur naissance, communiquent avec leurs parents par des piaillements doux, ce qui est crucial pour leur survie et leur apprentissage. Chaque cri a une signification spécifique et les oies peuvent même moduler leur ton pour exprimer différentes émotions ou informations. En comparaison avec d'autres oiseaux aquatiques, les oies ont une gamme de vocalisation relativement étendue, ce qui témoigne de leur vie sociale complexe. Les cris des oies sont bien plus qu'un simple bruit de fond. Ils sont une fenêtre fascinante sur leur monde social et émotionnel. Merci de nous avoir rejoints sur Son des animaux. N'oubliez pas de vous abonner pour plus de découvertes passionnantes. À la prochaine!